Шурӑ Шупашкар хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Кӑҫал та уяв программи питӗ пуян. Ҫулленех ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче Шупашкарта хула кунӗ иртет. Ҫак кун Хӗрлӗ лапамра, хулан тӗп урамӗсенче кунӗпех юр-кӗвӗ янӑрӗ. Кӑҫал та халӑх ҫӑлтӑрпа пӗрле ирхи зарядкӑна пухӑнӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗ ҫийӗн Стрижи пилотаж ушкӑнӗн мӑнаҫлӑхӗпе киленме май пулӗ. Спорт мероприятийӗсем те чылай иртӗҫ. Ҫавӑн пекех «Эпир мӑшӑрланатпӑр» туй парадне, пултарулӑх бульварне йӗркелӗҫ. Кӑҫалхи хула кунӗнче йӑлана кӗнӗ конкурссемпе проектсемсӗр пуҫне ҫӗннисем те пулӗҫ. Вӗсем хушшинче чи лайӑх сутӑҫ 2015, 21 сехетрен пуҫласа «Звери» ушкӑн хӑйӗн хичӗсемпе савӑнтарӗ. Уяв хула ҫийӗн вун-вун тӗслӗ ҫутӑпа ялкӑшса фейерверкпа вӗҫленӗ.